СаӀуди-Ӏаьрбийн пачхьалкхо коронавирусан пандеми бахьана долуш стохка санна кхушара а доза тоьхна хьаж дан бакъо елча шен бахархошна. Цунах лаьцна хаам бина оцу мехкан пачхьалкхан зорбанан агенталло. Телевизионехула вистхуьлуш СаӀуди пачхьалкхан могушалла хьалхашеран министро Аль-РабиӀа Тавфикъа бинчу хаамца, кхушара хьаьжцӀа бахка бакъо хир ю вирусан дуьхьал вакцина тоьхна, ца верза цамгарш йоцчу 18 шеран тӀера 65 шаре кхаччалц хан йолчу нехан. الأعمار إنها تكون بين 18. Хан хила еза церан 18-н тӀера 65 шаре кхаччалц. ХьаьжцӀа вогӀург хӀора лахара я шина кӀиран чохь цхьа доза вакцина тоьхна, я онлайнчул тӀаьхьа гӀоле а хилла, иммунитет йолуш хила веза хьажойн могушаллин кхерамзалла хьалхашка. Ширъелла цамгарш хила а ца еза церан. ТӀаккха кхерам боцуш хьаж далур ду вайга. مشيئة الله يكون حج آمن وبسلامة عالية. ХьаьжцӀа бахка бакъо еллачу нехан барам балийра министро. Уггар дукха 60 эзар стаг. Царна юкъахь хир бац кхечу пачхьалкхашкара нах. بالرغم من توفر اللقاحات. Вакцина каро аьттонаш белахь а, хӀинца а дика евзаш яц и вирус. Ткъа цхьайолчу пачхьалкхашкахь хӀинца а лакхара ду хӀора денна ковидан ун хьакхалучу нехан терахь. Кхин цхьа проблема ю вирусан тайп-тайпа варианташ хилар. Тхо дуьхьало ян гӀерташ ду хьажошна юкъахь дерриг дуьнен тӀехь иза яржарна. Цундела оха сацам бина хӀокху хьаждарехь махкара, кхечу пачхьалкхашкара хьажой цхьаьна ца хилийта, тайп-тайпа вирусаш дуьненахула дӀасаяржор сацор Ӏалашонца. بين دول العالم. Коронавирус гучуялале хьалха цхьана кӀирнах дахлуш долу Макка, Мединате боьлху хьаж дан, муьлххачу хенахь дан мегаш долу Ӏумрат дан а богӀура оцу махка шиъ ах миллион герга хьажой. Оцу гӀуллакхо официалан болчу хаамашца хӀора шарахь 12 миллиард доллар герга ахча дахьара СаӀуди пачхьалкхана.